Halo guys, ketemu lagi dengan sebelum kita nonton rekaman ini, like dan subscribe dan cari tombol loncengnya ya guys. Kodong. Ayo. Sedang sakit guys, dan Koko juga atau Umi makanan cepat sembuh. Sebelum kita makan, kita baca doa dulu guys. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wakina azabannar. Amin. Banget. Ini sambal. Cocok. Biji. Si biji. Tapi biji. Kasih hidung. Kasih bumbu. Kasih bumbu. Titik bumbu jadi. Makan dia. Habis manis. Iya. Mama suka dari biji. Kalau makannya kayak gini nih. Ada bijinya. Ya asam kan dia.
Isem. Kalau kalau mandi aku terpium. Sudah. Mulai dan sekarang dan saya tahu loncengnya. Saya doain aku ya guys, cepat sembuh. Iya guys. Dadah. It's bye.